Bapo diang dek yuang? 4 juta matuih, mangga tu lesuik ya tampuak ah. 4 juta matuih. Nak amuah tembilu, banyak lah leh. Kalau kito ago duo, limo inci apo agak-agak. Agak abu lah macam tu. Piak! Apo je lai? Betua dapek kato kabulatan. Atua. Biaso, biaso kami manunggu, bah, betua. Ah, jadi kecek, ah, sampai. Alun lai. Eh, lamo bana nyo. Ai, kito borong 500 ribu, ah, mangga kau ke. Kini mangga turun, Piak. Kalau indak, iyo indak jadi dah, kami pulang lah ya. Ah, mati lah nak babareh kau. 500 tu, upah mamupuak mangga den tu salah suita mati mah. Inyo den mambali ndak ka den cabuik umpun di deh, ka den tinggan eh di sinan nye. Nyo buah, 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 buah. Iyo, buah nan ka den ambiak. Itu cek den. Ah. Batang tingga di amak liak. Ah, batang ambiak lah di kau. Nyo buahnyo, nyo buahnyo bali nyo, Mak. Siap bali tabang lah, Yang. Kini kalau alah dapek ka patekak, apo namo, Yang? Ka patekak pakan tu, apo namo? Kato kabulatan. Ah, kalau lah dapek kato kabulatan, engkau lah 500 ke, ah.